dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Pani Janina Kwiecień, starosta powiatu kartuskiego. Dzień dobry, witam również bardzo serdecznie. Mam już 20 lat powiatu kartuskiego i nikt chyba nie zna lepiej tego samorządu od Pani. Dlatego chciałem się zapytać, czy te 20 lat to był dobrze wykorzystany czas w powiecie kartuskim? Myślę, że tak. Dorobek dosyć duży. Na czas właściwie nie tak długi, bo 20 lat no, w życiu człowieka to jest dużo, ale realizując pewne zamierzenia, inwestycje, no to nie jest tak dużo. Wydaje mi się, że na takie możliwości finansowe, jakie mają powiaty, udało się zrobić bardzo dużo. Początek bardzo trudny, pierwszy rok, kiedy tworzono powiaty i konstytuowaliśmy się, tworzyliśmy grupę pracowników, przypisywaliśmy zadania sobie. Wspomnę tylko, że mieściliśmy się wszyscy w budynku na Mściwoja. Była nas garstka w pierwszych dniach. Nasz budżet wynosił tylko 32 miliony złotych, więc było to wszystko bardzo skromnie. Była wielka niewiadoma, a zadań było bardzo dużo. Takim bardzo dużym obciążeniem dla nas był szpital. To było wielkie zadanie, które no, przez pierwsze trzy kadencje to zadanie spędzało nam sen z oczu, ponieważ na samym początku nie mogliśmy jakby uzyskać takiej akceptacji, że ten szpital będzie nadal istniał, ponieważ no, stan jego był bardzo zły. Nie było szpitalnego oddziału ratunkowego, a to był warunek, żeby mógł istnieć szpital, funkcjonować, to musi być SOR. Moje wyjazdy do ówczesnego wojewody, do jednego, potem do następnego, no udało się, bo było takie zagrożenie, że szpitala nie będzie. No i tak powoli zaczęliśmy remontować kolejne jakby obszary szpitala, kolejne oddziały. No dość powiedzieć, że zaczynaliśmy od windy, która w pierwszych dniach była zepsuta, kiedy przejęliśmy szpital. Potem cały pion kuchenny. No, po kolei system grzewczy, no wszystkie jakby miejsca trzeba było, tam gdzie dotknęliśmy, tam trzeba było coś zrobić. No, rozbudowa potem właśnie o SOR, o OJOM i tak po kolei rok rocznie wkładamy w ten szpital pieniądze, własne pieniądze budżetu powiatu, a chcę powiedzieć, że powiat ma niewielki dochód własny, bo my w sumie z podatków, które otrzymujemy, to my mamy właściwie z PIT-ów to jest niecałe 11% dochodów, więc z CIT-ów są bardzo niewielkie pieniądze. To jest gdzieś no, w granicach 30 milionów, 32 milionów. To jest nasz dochód własny i z tego musimy się utrzymać, musimy inwestować, dzielić na różne zadania. Więc powiat nie jest w takiej sytuacji, w jakiej są gminy, bo często właśnie słyszę jakby takie no chociażby porównania, jak to gminy niektóre bardzo pięknie się rozwijają, jakie są wspaniałe, ile inwestują. Tak, tylko nie mówi się o tym, że gminy otrzymują ponad 30% z podatków, a my tylko no niewiele ponad 10%. Poza tym no inne dochody też jeszcze dochodzą. My jeszcze jedynie mamy opłaty z komunikacji,
Bardzo niewielkie opłaty z Funduszu Ochrony Środowiska, te kary za zanieczyszczanie środowiska. To na szczęście nasz powiat nie jest powiatem zanieczyszczonym, nie mamy przemysłu ciężkiego. W związku z tym też te kary są niewielkie. Jeżeli my uzyskujemy jakieś tam z tych kar 100 000, to 150, to są naprawdę żadne pieniądze. Mówię to też w takim kontekście, bo niedawno lokalne media podały, że ta kadencja jest Pani ostatnią na funkcji starosty. Ciekawi mnie jedna rzecz. Skąd taka decyzja? No, 20 lat pełnię tę funkcję. Uważam, że czas odpocząć, czas odejść. Myślę, że powinno się wiedzieć, kiedy odchodzić. Też mam takie poczucie, że dobrze spełniłam swój obowiązek. Chyba nie mam się czego wstydzić. Nie było żadnych afer, nie było żadnych jakichś nadużyć. Powiat postrzegany jest w różnych gremiach ogólnopolskich bardzo dobrze. Zrobiliśmy wiele, żeby wypromować nasz powiat i rzeczywiście w różnych zakątkach kraju powiat kartuski jest znany i jest dobrze postrzegany. No i trzeba po prostu oddać komuś innemu. Nie będzie Pani trudno opuścić stare powiatu po tym długoletnim włodarzowaniu? Na pewno każde odejście no wiąże się z jakimś takim, z refleksją i z oceną tego, co było i z takim też pewnie jakimś, no może żalem, ale no, to jest naturalne, kiedy ludzie odchodzą na emeryturę, na odpoczynek, no to zawsze czegoś żal, ale wiadomo, że taka jest kolej rzeczy. Dlatego też startuję do Rady Powiatu, jeżeli no, wyborcy mi zaufają i po raz kolejny zostanę wybrana do Rady Powiatu, to chciałabym po prostu być jeszcze, żeby tak nagle nie odciąć wszystkiego, bo rzeczywiście ta praca jest bardzo absorbująca i jeżeli ktoś wykonuje swoją pracę rzeczywiście z poczuciem takiego dobrego, no, spełniania dobrego obowiązku i chce się być wszędzie to jest, chociaż to jest niemożliwe, ale to, co jest możliwe, no to właściwie się cały dzień poza domem i to na pewno no będzie brakowało. Ale jeżeli będzie mi dane być w Radzie, to będę chciała jeszcze no, troszeczkę jakby też popilotować może to, co rozpoczęliśmy, a mamy jeszcze właśnie wiele do zrobienia, bo wspomniany szpital czeka rozbudowa. W tej chwili kończymy inwestycję, bardzo dużą inwestycję związaną z termomodernizacją, ale to jest taka głęboka termomodernizacja. To nie jest tylko ocieplenie, ale to jest też wymiana systemu grzewczego na ekologiczny, to jest fotowoltaika, to jest remont apteki. To są bardzo, bardzo kosztowne w tej chwili, to jest bardzo kosztowna inwestycja. Pozyskaliśmy oczywiście dofinansowanie z programu operacyjnego. Szpital wygląda już w tej chwili pięknie, czy nie tylko wewnątrz, bo wewnątrz to takie było nasze założenie, że najpierw wewnątrz zrobić wyremontować wszystkie oddziały, wyposażyć lepiej, a na samym końcu dopiero robić to co na zewnątrz, bo zależało na tym, żeby pacjenci odczuwali tę poprawę wewnątrz. No, ale mamy
coś, co musimy zrobić, to jest budowa bloku operacyjnego nowego, ponieważ ten obecny blok, pomimo remontu kapitalnego, pomimo dużej takiej modernizacji, nie może być, nie spełnia jakby warunków obecnie, nie spełnia wymogów. I mamy zalecenie od wojewódzkiego sanepidu, że musimy do 2020 roku wybudować nowy blok operacyjny, też ze sterylizatornią główną taką dla całości szpitala. No i to jest bardzo kosztowna i bardzo taka absorbująca inwestycja. Przygotowywaliśmy się do tego przez ostatnie lata. Jest gotowy już projekt. W tej chwili dokonywana jest wycena, jaki to będzie koszt tej inwestycji, tak dokładnie, bo mniej więcej wiemy, że to jest w granicach 20-23 milionów złotych, ale, bo to będzie również blok operacyjny razem z zapleczem całym. Będą tam też salki, czyli taki jakby mini oddział chirurgiczny. No i to jest rzecz, do której trzeba będzie podejść po nowym roku, czyli z nową radą, z nową kadencją. Bardzo duże, nowe wyzwanie. Wyprzedziła Pani moje pytanie odnośnie inwestycji, jakie obecnie będą się działy w powiecie kartuskim, ale o jedną inwestycję muszę zapytać, bo dosyć głośno było w ostatnim czasie. Chodzi o drogę Chmielno-Łączyńska-Huta, o którą bardzo głośno i mocno zabiega obecny wójt Chmielna Jerzy Grzegorzewski. Będzie zrealizowana ta inwestycja? Oczywiście ta inwestycja musi być zrealizowana. Dlaczego teraz nie jest zrealizowana? Po prostu nikt nie stanął do przetargu. Z takiej oto przyczyny, bo projekt jest gotowy, jest pozwolenie na budowę, też pieniądze były w budżecie zapewnione. Ogłosiliśmy przetarg, ale nikt się na ten przetarg nie zgłosił. Wiemy, że druga połowa jakby roku zawsze jest taka bardzo obciążona, jeżeli chodzi o portfel zamówień u wykonawców, a wiemy, że w ogóle są problemy przecież na rynku pracy i o wiele łatwiej dostać kogoś zaraz po nowym roku. Zresztą wiemy to z doświadczeń naszych już ubiegłorocznych, że jeżeli po nowym roku ogłaszamy przetarg, to firmy przystępują od razu do przetargów, bo to jest otwarcie portfela na następny rok budżetowy. I taką też decyzję podjęliśmy, bo bez sensu w tej chwili ogłaszać kolejny przetarg, kiedy wiemy, że wykonawców nie ma. I tak okres zimowy się zbliża, więc cóż można w tej chwili robić. Jest to zapisane, też wysłaliśmy takie pismo do pana wójta, że ta inwestycja będzie zrealizowana w przyszłym roku i zaraz po nowym roku ogłaszamy przetarg na wykonanie odcinka tej drogi. Mówimy o inwestycjach twardych, często kosztownych, ale chciałbym też zapytać o inwestycje miękkie, takie, które na co dzień dają coś mieszkańcom, czyli te, które realizowane są przez organizacje pozarządowe, których w powiecie kartuskim jest ponad 400, a wszystkie pod skrzydłem starostwa powiatowego. I to chyba świadczy o dobrej współpracy organizacji pozarządowych w powiecie kartuskim. Powiem, że od samego początku ja miałam taką ideę, że trzeba stawiać na tak zwane projekty miękkie. Często w dyskusjach wśród kolegów, a przeważnie koledzy samorządowcy, to męskie grono, sprzeczaliśmy się, bo wielu z kolegów uważało, że ja mówię ogólnie, nie akurat tutaj o naszym terenie, ale w ogóle o kolegach starostach głównie,
kiedy rozmawialiśmy, to nieraz słyszałam takie zdanie, że szkoda pieniędzy na miękkie projekty, że to gdzieś tam idzie nie wiadomo gdzie. Ja od samego początku uważałam, że projekty miękkie mają bardzo duże znaczenie, ponieważ one rozwijają jakby kulturowo, rozwijają społecznie ludzi, edukują, a to jest bardzo ważny element. Jeżeli mamy aktywne społeczeństwo, jeżeli mamy świadome społeczeństwo, to o wiele lepiej się współpracuje. Czasami trudniej, bo no, wyedukowane społeczeństwo wie więcej, chce więcej, ale to przecież o to chodzi, nie bójmy się tego. I postawienie w ogóle na organizacje pozarządowe, na taką dobrą współpracę z nimi, która polega również na organizowaniu szkoleń, żeby te organizacje dobrze spełniały swoje funkcje. To jest taki priorytet w naszej strategii. To tak jak edukacja, gdzie też postawiliśmy od samego początku na dobre szkoły, dobrego nauczyciela, dobrze wyposażone szkoły, bo to jest przecież to jest podstawa wszystkiego. Przecież czy to z szeroko pojętej edukacji, to przecież bierze się wszystko to, co mamy dookoła. Bo każdy człowiek przecież przechodzi przez edukację, potem wybiera kierunek dalszego swojego życia, ale ta podstawa jest bardzo, bardzo ważna. Dlatego też od samego początku przeznaczaliśmy jakąś pulę pieniędzy na konkursy grantowe dla organizacji. Utworzyliśmy wydział, który współpracuje i w mojej ocenie bardzo dobrze. Pani Ola Kuczkowska, która od początku kieruje tym wydziałem, bardzo dobrze się wpisała w ten obszar. Ja się bardzo z tego cieszę, bo proszę popatrzeć, jak procentuje to, ja patrzę po tych małych miejscowościach, jak te organizacje potrafiły zmienić swoje środowiska, ile ludzi się uaktywniło, ile powstało różnych takich klubów, odbywają się spotkania, ludzie się chcą spotykać, chcą rozmawiać z sobą, robią coś dla swoich miejscowości. I to jest piękne. To jest piękne, bo na tym rzecz polega, tak powinno być. Dziękuję Pani Janino najmocniej za rozmowę. Moim Państwa gościem była Janina Kwiecień, starosta powiatu kartuskiego. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia i wszystkiego dobrego. Niech nam się powiat kartuski dalej tak pięknie rozwija.